Ҫак уйӑхӑн 16-мӗшӗ тӗлне пур коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗ хӗле хатӗр пулмалла. Паянхи куна 12 хулапа район мӗн палӑртнине туса пӗтернӗ. Ыттисенче вара хӑш-пӗр кӑлтӑксем пур. Шупашкар влаҫне, тӗслӗхрен, Байконур микрорайонти лару-тӑру шухӑшлаттарать. Мӗншӗн? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Королев академик урамӗнчи ҫиччӗмӗш ҫурта тӗрӗслевпе прокуратурӑра тата Мускав район администрацийӗнче ӗҫлекенсем пырса ҫитрӗҫ. Ӑна пӑхса тӑракан Байконур-сервис компанире чылай ӗҫ туман. Тӗрлӗ хатӗрсене тӗрӗслемен, ӑшӑ хуранне пӑхса тӑмалли документсене йӗркене кӗртмен. Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ку микрорайонти тепӗр виҫӗ генераторпа йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӗлле 35 офиса ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫиччӗмӗш ҫуртри ӑшӑ хуранӗ те паянхи куна юсавсӑр. Вӑл 12 хваттере пӗрлештерет. Вӗсенче 30 ытла ҫын пурӑнать. Хӗле хатӗрленсе ҫитес тесе яваплӑ специалистсем кунта кашни кунах пулаҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Мускав район прокуратури Байконурти лару-тӑрӑва пӗлтӗртенпе асӑрхаса тӑрать. Александр Архипов прокурор ҫумӗн сӑмахӗпе Управляющи компани тӗлӗшпе ҫынсем пӗрре мар ҫӑхав ҫырнӑ. Специалистсем кивӗ котела ҫӗннипе те улӑштарасшӑн пулнӑ. Анчах та кӑмакан серепе номерӗ улшӑннӑран проектӑн документацине ҫӗнӗрен тумалла. Ҫавӑнпа вӑхӑт нумай иртет. Специалистсем ку ыйтӑва сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн киввинех хута ярса хӗл каҫма тӗллев лартрӗҫ. Ҫӗмӗрӗлнӗ кӑмакан юрӑхсӑра тухнӑ пайне кӑна улӑштармалла. Вӑл вара управляющи компанин пур. Сивӗсем ҫитиччен пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулӗ, шантараҫҫӗ специалистсем. Ӑшӑ кӑмакине авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен юсаса хума палӑртнӑ. Анчах та ҫивӗч ыйтусем татах пур. Управляющи компани ресурспа тивӗҫтерекен компани умӗнче пысӑк парӑмра. Унӑн виҫи пӗр миллион тенкӗрен иртет. Ӑна татса парасси хальлӗхе паллӑ мар. Парӑм пӗтерес пирки енсем пӗрре мар тӗл пулса калаҫнӑ. Электричествӑпа газпа усӑ курнӑшӑн пухӑнса кайнӑ укҫана тӳлеттересси Мускав прокуратуринче те, район администрацийӗнче те пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Шел пулин те, ку хутӗнче управляющи компанин ертӳҫи вырӑнта пулманран ку ыйту уҫӑмланмарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.